Khristu sungah kong it thusui nu le pa u le naute, tu hun tu laitakin ah eite biakinnte ah kipawlkhawm in ah Missa biakpiaknate bawl nawn loin, hih bangin online panin ah i ngaihnate ahi zongin, Pasian thu ei i hanciam dan i hanciamnate ah bang phawk ding i hi hiam cih leh, tu-in ah ei le Pasian i kizop ding hun a hoih pen hi cih phawk ni. I innkuan in ah thu i ngetkhop ding hun hi ta hi. Tu-in ah bang hangin hoih tuam hiam cih leh, khat veivei ciang na ngaihsut ciangin ah, biakinn ah pai-in thu i nget ciangin, topate siate bekin makai in ah ei pen a makai thei lo ding i kisa kha hi. Ahi zongin ah tu-in ah inn tekah pa bel tek ahih kei leh nu bel tek in ah makaih in ah thu i ngetkhop tak ciangin ah makaih siamna zong a kisin pah hi a, tua zong hong thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah i inn ciat panin ah thu ngenin, la sa khawmin, i khi thungetnate khi khin khawmin ah Pasian min i phat khawm ding zong hong hanthawn nuam ing. Ei i inn pen a siangtho biakinn hi ci-in ah a lianbel siampipa in ah hong tangko mah bangin ah tu-in ah i innte biakinn hong suakin, mi siangtho Paul in ah i pumpi pen Kha Siangtho tenna innpi hi a cih mah bangin ah i pumpi ah thu hoih ngaihsun in ah hi lehang Kha Siangtho hong teng ding a, i innte biakinn hong suak ding a, tua pen Pasian tawh i kizopna a hoih pen ahihna thu zong phawk in ah i inn ciat panin ah Pasian min i phat theih ding, thu i nget theih ding zong hong hanthawn nuam semsem ing. Tuni a i sim Lai Siangthote in ah upna i a thupitna ngen hi. Lai Siangtho masa sungah Abram ci, Abram pen normal person ci-in ah mi mawkmawk khat taman luta ci ni. Tua khat hi in ah, ahi zongin ah Pasian in amah teel in ah, amah tungah bangteng mu ding hiam cih leh thukham pia in ah, kamciam in ah, a suan le a khakte in ah thupha a ngah nading, tua khit ciangin ah nang le na suan le na khakte khit ciang, na suan le na khakte khempeuh ka thuciamna ngah ding ci-in ah, amaute in ah Kanaan gam a ngah nading, Egypt panin ah Kanaan gam a tun nading, leitang a luah nading thupha na pia hi. Tua pen amah in Pasian in mi dingin ah a teel ciangin ah Abram panin ah na min kong laih ding hi, Abraham kong ci ding hi ci-in ah Abram panin ah Abraham in ah na laih hi. Tua in ah Pasian in kei mi hi cih a teelna ahi hi. Tua ahih manin ah ei Topa Jesu nungzui Khristiante zong leitungah mihing in i pian panin ah mihing a nu le pate ta, tanu tapa i suah khit ciangin ah Pasian tanu tapa i suahna in ah tuisawpna i ngah ciangin i min hong kilaihsak hi. Tu-in ah kei bang ka hih leh ka mi siangtho min pen Joseph hi ta hi. A dangte ei zong khat ciat khat ciat mi siangtho min i neihna, tua pen Lai Siangtho sungah Abram pen Pasian in ka mi ding ci a teel ciangin ah Abraham in ah a min a laihna. Lai Siangtho Thak sung zong Paul te Saul panin ah a kikhel ciang Paul in ah a laihna. Kefa cihte Peter in ah a laihna cih bangin ah Pasian in ama mi ding a teel ciangin ah amah tawh kiciam in ah tua bangin ah a min na laih hi. Tua in ah Pasian in a thuciamna um, Pasian le Abraham a kiciamna thu Abraham in um ahih manin ah a suan le khakte in ngah takpi hi. Abraham a dingin ah uphuai lo hi mah ta leh aman na um ahih manin tua thupha na ngah hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu le Judah uliante kinial in ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ken a man takpi kong ci in ah, mi khatpeuh in ka thukhamte a zuih le a kepcing le cikmah hunin sihna a ciam kha ngei kei ding hi ci. Tua a cih pen Judah mite in um lo, kinial ta, nang pen kum 50 pha nai lo, ka pu Abraham zong si hi, tuate sangin ah lianzaw na hi hiam ci-in ah na kinialnial hi. Tua man hihte in um zo lo ahih manin ah thupha na ngah lo takpi ding. Abraham in um ahih manin ama upna tawh kiciam in ah Pasian thupha na pia hi. Hih Lai Siangtho Thak sungah Topa Jesu le Judah mite a kinialna en lehang, Topa Jesu pen Pasian ahihna pen aman amah le amah kimeihset in ah a kilak toto ahi hi. Ahi zongin ah mite in ah Pasian in na mu zo lo hi. Hih lai mun santakah bangteng ci to lai hiam cih leh, kum 50 zong pha nai loin Abraham mu khin na hi hiam a ci uh hi ci. Tua ciangin ah Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, ken a man takpi kong gen in ah Abraham ma-in kei ka om khin zo hi ci. Abraham pian man a om khin. Tua in bang a lahna hiam cih leh, kei pen Pasian tapa ka hi hi. Vantung pan a hong kumsuk Pasian tapa ka hi hi ci-in ah amah le amah kimeihset ahi hi. Ahi zongin ah hih mite in ah um zo lo hi. A upna kikhak hi. Tua ahih manin Pasian thu um a zuite in ah sihna ciam kha lo ding ci-a tawntung nuntakna ngah ding. Tua um a a zui a, a nopsakna ngah takpi te cihte pen mi siangthote hong hi ta hi. Amaute in ah tawntung nuntak nopsakna ngah. Tua hi in ah eite in ah hih upna i neih nadingin ah ei le eite khat le khat i kihanthawn hi. Tuni in ah Pasian thupiakte i zuih ding pen haksa kisa mahmah in ah zong ki-um pha lo thei mawk hi. Tua ahih manin Pasian in gen Lai Siangtho sungah a piang thute sangin ah tu laitak ah hih Facebook khawng ahi zong online ah mi mawkmawk khat i a kawng pan a a lai-at khat peuh ki-um in ah hih lai na hawm sawn lecin tua bang thupha ngah ding cih khawng a um tam mahmah lai mawk hi hang. A diakdiakin ei Zomite sungah hih mi tuai ah tungah na hih leh thupha ngah ding cih khawng. Tuate sangin a thupi zaw Lai Siangtho sungah i hop sawn ding tampi om hi. Pasian kammalte hih Abraham le Pasian a kithupiakna na suan le na khakte tungah hih thute na hilh in ci hi. Pasian in a nungta Pasian cihte i tu i tate tungah i hilh ding, i up ding thupi mahmah hi. Eite in tuate kihawm sawn lo in ah hih mi mawkmawk khat i online khawng a lai-at peuh um in ah kihawm sawn in ah tuate sungah zong ei Pasian thu um dingah a kilawm tampi takin ah i upkhialhna tampi om in ah tua lai mina lo khawng pen a hawm sawnsawn zong tampi om hi hang. Tua ahih manin tuni in ah tuate phawk in ah uptuakte i up ding. Tuni in ah hih Judah mite a mawhna pen bang hiam? Topa Jesu that nuam. Bang hanga that nuam hiam cih leh aman kei pen vantung pan hong kumsuk Pasian ka hi hi. Abraham pian man kei ka om hi a cih pen amah um thei lo. Tua ahih manin ah a uphuai thute i up theih lohna zong pen mawhna hi, i tel theih lohnate. Tua ahih manin tuni eite in ah Pasian kammal um ding, nuntakpih ding tua thupi hi cih hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah kong it thu zun nu le pa le naute, eite in hih Lai Siangthote i sim ciang, Pasian kammalte i zak ciangin ah i nuntaknate ah phawkin nuntakpih takpi le hang, tua in ah nuntak nuam ding a, sihna zong ciam kha lo ding, a tawntung in ah nungta zo ding. Tua hi leh mi siangtho Paul in a cih mah bang, si ta le ung, hing ta le ung, Topa a hi hi, a ci thei ding hi hi. Tua i salan sungah Topa in ama thuciamna a phawk tawntung hi ci hi. Eite in ah i thuciam pen ei mihingte man khat veve kipelh thei hi, zong kimangngilh thei hi. Pasian in phawk tawntung hi. Tua ahih manin ah amah um a, ama thu i zuih leh a tawntung in ah lungnopna ngah ding hi hang. Bangbang haksatna thuak ta leng zong lungnopna ngah ding. Tua ahih manin ah hih a diakdiakin tu a banga natna lauhuaina a pian ciangin bang thupi pen ding? Pasian i phawk semsem ding thupi hi. Pawlkhatte in lau in ah Pasian zong phawk nawn lo, thu ngen nawn lo, piang lo hi. Lau semsem, Pasian phawk semsem ding, i kidal ding pen man mah hi, tua pen Pasian piak pilna hi. Kidal ding, ahi zongin ah i kidal bek tawh piang lo, kei nguak tha tawh zo lo, Pasian nangmah hi teh, kei hong bawl nang hi teh ci-in ah amah kiang ki-ap in ah thu ngen ding, tua thupi pen hi. Tua ahih manin tuni i sim Lai Siangthote phawk in ah Pasian tungah upna i neih semsem nang le tua a hih i san ding, lungsim tawh i san ding siangtho pumpi in ah eite tungah nuntakna hong pia hi. Tua ahih manin ah natna hong lut phial zongin hih siangtho pumpi in ah damna hong pia ding hi cih bangin ah zong upna i neih ding kul hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih leitung thu ah i kidalna teng a man khit ciangin ah kha thu ah i kidal theih nadingin zong hih siangtho pumpi biakpiakna sungah lunglut takin kihel ni. Tua banah ei khat ciat khat ciat in inn panin nu le pa, sanggam u le naute tawh kimakaih khawm in ah a hat zawzaw, Pasian thu a khat zawzaw in ah makaih in i tu i tate, u le nau sanggamte tawh thunget khop ding, i kikhin khop ding le innkuan thunget i neih ding pen hong hanthawn nuam ing. I an nek ciangin zong thu ngen khawm ni. I sep i bawlna khempeuh i kipat ding ciang zong thu ngen khawm ni. Tua bangin hanciam le hang a lamdang in ah Pasian vangliatna i mu ding hi. Tuni Abraham kiangah a piang thei lo ding, a suan le a khakte leitung a dim dingin ah, a nopsa dingin ah, leitung a luah dingin ah Pasian kamciam amah a kum tam khin ai aman um, a up manin ah amah tungah piang hi. Tua ahih manin ah eite in ah Pasian tungah upna a picing i neih zawh nang hanciam ni. Tua baih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.